Аркадий Михайлович уола Аян Стручко биир саамай үчүгэй ырытааччыбыт эбэһээт тэриннэ кэлиэҕэ уонна туох уонна бу Ньургун Иванов кинилэринэн өрүү доҕор батысыһа диэн үлэлээбит киһитэ. Бу дьоннор биһэ кэлиэхтэрэ ону таһынан быйыл ырыаны килэрбиппит дии. Ырыаҕа хайда эрэ болҕомтону ууруохайын диэммит хаамай биир чугас табаарыһа киинэҕэ уһуллар Лобанов Валерий жюригэ ыҥыран турабыт. Бэккэ диэн билэр киһигит. Ол киһи кэллэҕинэ ырыаны хото ыытаарым быйыл. Сөп, Анна Никитьевна, ити бастакы тур дии. Сөп, Анна Никитьевна, ити бастакы тур дии. Оттон былааны ити онлайн тур, ол кэнниттэн иккис турга туох буоларый? Иккис турга оҕобу дьоннорбут талан ылбыт нүөмэрдэрэ 21 нүөмэр кэлиэхтээх диэн. Мин этэбин, мэҥэ хаҥаластар эмиэ үрдээх элбэх киһи быйыл заявка биэрдэ. Инньэ гынан хайдах эрэ олох